Кунта чи вӑйлӑ та хастар ҫамрӑксем кӑна лекме пултараҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чулхулара иртнӗ «Гвардеец» ятлӑ ҫарпа спорт лагерӗнчен ҫамрӑк армеецсем ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Вӗсемпе паян республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулчӗ. Чӑваш ҫитӗнӗвӗ пирки малалла Татьяна Раевская каласа парать. Ҫарпа спорт вӑййисем ӑс-тӑн тата вӑй-хал ӑмӑртӑвӗ ҫеҫ мар. Йывӑрлӑха парӑнтарма, ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма, ҫамрӑкранах Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хӑнӑхма пулӑшнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш ачисем Чулхулара ик эрнене яхӑн тӗрӗсленӗ хӑйсене. Ӑмӑртура вӗсен пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ пама та, ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене те кӗске вӑхӑтра автомат салтса пуҫтарма та пӗлмелле пулнӑ. Питӗ хӗрӳллӗ ҫемек самант. Вӑл, наверное, полигона утни. Унта питӗ шӑрӑх та пулнӑ, питӗ ответственный моментсем пулнӑ унта. Эпир норматив ГТОсене питӗ лайӑх сдавать тунӑ, подтягиваться тунӑ. Чи нумаййи, пӗрремӗш место подтягиванипе. Никита Санюков шкул пӗтерсен ҫар летчикӗ пуласшӑн. Мӗнех, кун валли пӗрремӗш утӑмсем тунӑ ӗнтӗ вӑл. Пӗтӗмӗшле илсен вара ачасене конкурссем тӗрлӗ енлӗ пулни кӑмӑла кайнӑ. Ҫар хатӗрленӗвӗ, хӑрушсӑрлӑх шкулӗ, хӑйне евӗр условисене чӑтса ирттерни пурнӑҫра кирлӗ пуласса палӑртаҫҫӗ вӗсем. Юнашар регионсенчи тантӑшӗсемпе хутшӑнни вара туслӑх кӗверне ҫирӗплетме пулӑшӗ. Чӑвашсен пӗрлештернӗ ушкӑнне Шупашкар, Канаш, Патӑрьел, Муркаш районӗнчи чи пултаруллӑ ҫамрӑксем кӗнӗ. Чылай ӑмӑртура хастарлӑх кӑтартса вӗсем иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Александр Петров.